Dobry wieczór, Łużyca. Ja jestem Wiktor Zaka, a jestem dżęca w rozmowie z Benom Brezanom, majicielom Sundown Bary. Co ty poprawom czynisz, Beno, w Sundown Barie? Dobry wieczór, Wiktor. Hej, ja tam sprzedawam napoje w Prynim Redzie, a to w lieczu od junia do końca augusta. A jaki związek ma to z mediami, dokąd ty się też w mediowym świecie popuczu? Hej, to trichy, ja sam studował gospodarstwo, a sam potom dodziałał w zaradowanskiej techniki, a tam są media wieso jen wielki dziel, to by potom na końcu też moja specjalita, te live streamingi a takie wiecki na tych produkcjach nawiadować. A ze Sundown Baru to by taka, jak niemcy prawie, a sabse przechodzi palencowa idea. A to by jen wieczór z moim przyjacielem Bością rumadzie. Da sam ja prawie mensch, gdyż jole budże te staromieszczanski festiwal, prynny raz potom, bo ja tam rade mojenu baru činil a wuspytał, hač so by to tym ludziom lubiło. A to se tym ludziom ja lubiło. A to sam ja potom tu následnú sezonu 3 miesiące długo, nie, 2 miesiące długo wočinil a sam moju prvú wielku Sundown Baru sezonu miał. A ten odvoz by tak dobry, że sam ja to potom dalej činil. A na końcu, jak k tomu vedło, że sam ja potom moje kompletne aktivity do Budyšina przepołożył. Czego dla Sundown Bara docela fungowała? Si ty dostał, si ty miał jeden kredyt, albo si niekak na inače właśnie pieniądze nazgromadził, tak so je to fungowało? Nie, ja nie sam żadne pieniądze miał k inwestowaniu, a ja też nie sam wiedział, co ja lubim inwestować. No. Also, wieso może jen si to kusk przedstawić, ale što sam ja zvišću, lepe najprv molara, što jen treba, a potom jen to kupi, a nic inak koliko. Ja sam se to vupošćil šitko, ja sam činil ze snukec napojemi, sam ja činil jen deal, a to sam ja pravil, ja budu jenož od vas te pičo kupič, když mi equipment vupošćiče, s kotrom můžu ja započeć. A když mi neke pomače, potom budu ja ty dôvodobne podľa vás jako kupc ostać, a potom so to za vás tiež dôvodobne ličí. To reka, že sú vám serbské syče pomali peniaze nazromadzić tak, zo by to šo pozitívne na końcu, abo je so to tak pozitívne vúbilo? Hej, also ja sam potom wieso też miał jen dobytk na końcu sezony, a sam potom mu te prynne wiecki kupić. Ja sam tu prynną sezonu kupił te słączniki, a jen stan, a drugą sezonu sam ja potom kupił tu techniku, a tu hitu, a tu trzecią sezonu sam ja potom zapoczął meble kupić, a to potom šec tak dalej. Tak so sam ja mu se też šec jacov tych pieniędzy sam zdzierżyć. A za mnie by to jen cyle ważny faktor, że sam ja partnerów namakał, któryż mnie tam podpieruje, a mi tam jen małki start zmużnia. Które są największe wyżadania za dzieło w gastronomii? Hej, te największe wyżadanie ja wieso ten personal. Also te sobudziewačerio, dokež tam je jedno osobite wyżadanie, dokež je to jenož jedna sezonova wiecka, to rika jenož 3 miesiące. A tak krótkodobne potom ludzi namakać, kodež moja lust a czas tam sobudziewać nie tak jednore, ja pa sim zbožom ju, dokež v tutem času v leče maja te abiturienča kusk svobodného časa, te sú už no hotovo ze šulu a ešte nie sú preč jo ze Łužice a treba ja peniaze.
A druhodla mam ja to wielkie zbożo, że pomy všetko wiele młodych ludzi dzieła, štož pak je na drugim boku wieso też jedno wużadanie, dokiż je to każde lato je nowy team, a z tym wieso też te procesy, a z tym ta kwalita potem wieso czerpi. To je to wużadanie przy tej całej. Jeszcze spytał też spiechowańskie skrytki dostać, żebyście też możność miał więcej dziełowych moców, albo droższe dziełowe mocy zasadzić. Hej, ja nike, to budem dobar laž, bo ja rado vidio, kakšne spihowanske skrytki to sú, když mi moje dziełowe mocy zapłacia, ale ja wieso o tym rozmysluju tam dalej inwestować. Snano też ten czas tej sezony kus podleszyć, snano też jen poskik w zimę zmożnić, a potom, ja wieso to praszenie, to nie może cyle jedno tak jedno czynić, tam by potom w oprodzie też kusk inwestować, a tam są spichowanskie skrytki, wieso ja raz pomożne. A te zbożo ja wieso jo w regionie, w Zorecu a w Budyšinie są te spichowania za inwestycje 70%. No. Hacz to 70%, to mi to powiedzieć. Hej, Jarade, što doporučiće novim ludziom, ki chcedza jedne przedewzacze uczynić? Kajście to wy czynił? W gastronomii najpierw, dokież potem będziemy też po drugim łobuku. Na w gastronomii je to jara ciężko, bo to smo zonili, so dobi jenci dere przemyslić, sztuje swój kupt, a sztuje kawele je on zwolniwy płacić, a jakie resursy ja trebam, so bo ja mój produkt mu poskičić, a tak dalej, a w gastronomii je to w komiku jara ciężko, dokiż tam to je jara personalnie intensywny biznes, a te płacizny, albo te dokody tych jednotliwych ludzi się stupiają, ta minimalna płacizna, když lubi so płacić, no, ta się zale stupa, a z tym wieso ta cola, którą się tam w bary skaza, też się troszkę hodwe. A dokiż je to taki ważny faktor, to potom ta cola na końcu je na 5 euro lubi płacić. To pa potom nikt nie może zapłacić. A to dla lubi jen eben ladać, so jen tam drugie możliwości namaka w gastronomii swoje fenki zasłużyć, kiba so jen tu produktivitu stopnuje, tak so jen ze zmiany personalom wujdzie. Ja sam na przykład niekie widział w Aussiski, tam w jednym hotelu, tam już taki roboter jeo, który jo te tablety na te miasta dones, albo za wotrumowanie te whisky prečić, jo. Da wieso we Sanan aber nie może czynić, to już tam żaden roboter nie może jeść. Ja mam na przykład, tam sam so ja za to rozsudził, że te ludzi so sami posłużują, to by się jac personala trebał, a wo sobie też wykupwanego personala, że by co serwis poskičić przy miastach. To je wieso też jedna lepšina, że już potom ten proces nastupa, to je kustuncie. Ale snano mi tam potom na drugim boku też kus wobrota, hej, so zubi przez to, co te ludzie lubią stać, a když man nie jeszcze nešto picie, no. A potom, jo, eben ta możność swój lokal, když jen taki restaurant czyni, a jeno se z tymi jedzami, a ze piciu nie zasłuży, i ma też drugie możliwość, przydatnie zasłużyć. Also ja o tym przemysłu na przykład też pomijeno fotoboxu stajeć, albo wszelakore wosebite poskitki czynić, tak so ja nie jestem jenoż odwisny od to wobrota, když jenoż przez to baru przyjdzie. Hej, to reka, że chcecie też dalsze posłużby zawieść, żeby hej, jeszcze prawie hej,
hudžbu, alebo službu, alebo Hej, na przykład Wasa mamy bitte jedną re- kooperację z tym ensemblem, hm? no, tam smo mu, to by jeden zajmowy przykład za elastiku płacizny. Hej. Musimy czynili tu kulturną zarodu na zapoczątku. Ja sam ensemble, prajo mensch, ja tam czynię tu zarodu, ale oni berenie, bo już tam jeden program nastali, a to możemy potem też z zastupom czynić, a na zapoczątku by to tak, że smo preli, ok, ta kulturna zaroda jo w juniu, a tam je ten zastup 10 euro. A to pa nisu tak wiele ludzi šišli. Dokiż by przewiele poskitka naraz, to są 4 terminy byli za tydzień, a one jo 10 euro płaciło. A niekie smo mu od posledniej sezony przestajli, a smo prajli mu czynimy to všetko na sobocie przez całą sezonu, tak so je to, so ma każdy termin jac ruma też, a znižimy to płaciznu na 5 euro. A na dobo są 3 razy tak wiele ludzi šišli, a když je tu płaciznu pojcu tyle za, ale 3 razy tak ludzi šišli, potem je na końcu dola dobo. No? Hej, na każdy pad. To płaci też za picia, za koktejle. Jak to jest z koktajlami, dokież koktejle są drogie, a co jest najwyższa płacizna, kiedy by jeden kupc płacił? Jeszcze by taki eksperyment czynił, jeszcze prawie nie tylko cola. Ja sam w oprodzie mój taki eksperyment czynił, to był w moim BWL studiu, to się mianuje Garber-Granger-Verfahren. To quasi, tam je sputa von kręć, jaka je ta idealna płacizna, jaka je przeniska, gdyż ludzi zapoczną na kwalicie dwielować, a jaka je przewysoka, gdyż oni nechają kupić. No. Ale ja myślę, jo, to jest relatywnie jednore, jen so orientuje kusk na tych drugich, jen czyni swoją kalkulację, a potem jen so orientuje kus na tych drugich lokalitach. No, co tam te piwo płaci, co tam te wino płaci, jak oni to czyna, a ja to potem kus przypodobnim, tak so to zamechodzi. Ja na przykład na to dziwam, że są moje niealkoholickie napoje relatyw tunie, dokiż pomy husto swojby przyjdą, a to są poprawom mi jara luba, dokiż oni jedną dobrą atmosferu przyniosą do tej bary, a dokiż te mają też te pieniądze, to są ludzie, którzy są cici, sztuci, te mają dzieło, a te się potem też rady mają koktajl dowola, a gdyż oni mają jedno dobre dożywienie ze sich swojego, potem one są też tak maszyną ze sich przyjacielami, no. Na przykład, to są takie wiecki, albo ja mam jedno happy hour, tak so te ludzie šinu, to prini koktajl pija za jednu redukovanou płaciznu, ale ja wiem, oni budzą się nasz drugi kupić. Gdyż te happy hour potem jest nie. A tak, jed ma możność tam swój obrót wobliwować, a też z nižšími płaciznami to jakoś niż to uzbytkować. Ja, dere. Jaki jest związek z mediami, dokież wy macie też to studio B, a działacie z mediami, czy odlaście też to studio w odczyniu? To by kusk przypad, to so tak dało, ja sam po koronie sam ja potem jara wiele livestreaming czynił, którego ja sam tu techniku kupił, a tak. A sam z tym moje pieniądze zasłużył, a sam pa co po ništo drugie czynić, a co so jo zamiestnić w Budyšinie. A wiedzę, ja nie są moje techniku co cyle no tak szedać, a sam pytał za jednym nadawkom, któryż mi leży, na których się ja weselu, a dziś ja muszę też te resursy, które som ja już nadziwał, zmysłaplnie zasadzić. A to jo potem był wielki przypad, ja sam jeden to pytał, za tej prawej ideą, za tym prawym projektem, a sam potem namakał jeden spichowanski program za zawiecki, któryż pohonia fachowych działaczeriów tu w Łużycy wostać, albo do Łużycy czanć. Tam sobie jeden koncept nastał, który może młodych ludzi docpieć. Ta idea by,
jen mediowy kanal zamodach ludzi zawiesć, dokiż żaden lokalny medium zamodach ludzi nie daje. Jac. Also, w tedejszych czasach jeszcze dawała jedna młodzieńska strona w Sakskich Nowinach, albo takie nešto, to dżęsniejszy dzień nic nie daje, a dżęsniejszy dzień już w internecie, a w internecie tam jo ta Łužica nie jara prezentna. Nie. A to sam ja mój przesvědčić, że to jest dobry krok, gdyż najpierw zapocznie z tej Łužicu jako relevantną temu si sledowariów naromadzić, a im potem też nimo zajmowych temu za nich, na przykład w zaradowaniach w okolinie, albo w zajmowych poskitkach w okolinie im też tutaj dziełowe temy sposredkować. A z tym projektem som ja miał jedną ideę, a som dobil za to też ein studio otvorić, a tam sú te možnosti jara dobro boli. Ja co nisem mógł direktnie inwestować, ja som przypodla, że jedne dzieło miał, ale tu honorarstwo som ja mógł inwestować. No, a to mi podpowiadało, jo jedną bazę otvorić, na którą ja nie mogę natvorić. A tu ten program, jo jedne lito show, musimy si natvorili jeden malý kanál, potom v jednom dalším spichovaní ešte mo dalšie. Z Bautzen Rocks je potom Lausitz Rocks hodvalo. Nikie je to spichovanie vubiežalo, ale zostało jo jedna vista hodnota, z ktorým się też dale peniaze warwym. Nic w takim wielkim mierze, no, ale tu a tam jest to na kurze padzie na 100 wosa, który chcemy wiedzą też dalej wytworzyć. Jeszcze prawie, że je personal w padzie Sundown Bary największe wyżadanie, haj, fiksne koszty są jara wysokie w padzie gastronomii. Jaki jest stał w tym dziele z mediami? Które są największe wyżadania, a jaki jest stał z personalem? Also, personal to je taka wiecka, dokiż jen trzeba się strój specjalistów, also to nikt nie tak jedno namakać, że co może, jeszcze w gastronomii, jen trzeba za jeden film, jedna druga, trzeba nikogo, który dobi bole ništo za social media czynić, albo za jedną webstronę, jen trzeba nikogo druga, to las mu bole jako agentura działamy z samostatnymi jednotlivcami, z którymi mu potem kooperujemy. A na haj, taki rum, tun waci, to dobi jen zakalkulować, to rika potem licenčne koszty są jeden wielki faktor. Rundy, gdyż z mediami działamy, my płacimy jara wiele na Microsoft, a na Ionos, a na te całe posłużby w internecie, które się trzeba, so jen może dżęsniejszy dzień media czynić. A te wyżadanie je dżęsniejszy dzień spieszniejsza, a tuńczo media produkować, acz ta konkurencja, dokiż z SKI, joso to zmieniło. Też te naroki tych kupców na tym faczyzmu są wyszodowali. Dokiż oni mają sami takie handy, to się muszą sami czynić, to te jednoricze hodwe. Hej, a to taki, to jest jeden ciężki biznes, ja mu powiem, ale też się nieraz zajmowa. A dokiż ja też no doczynim, mi się to też lubi. Hej. Što meniče o tym, jaki wpływ wykonuje serbski obswiat na obie obukaj gastronomię, a na medie? Pozytywny, negatywny, albo w jakich aspektach? Hej, also nikie jo, jako w obłuku tych mediach, albo to, że ja w obłuku mediów czynię, ja to wieso tam niekie ta serbština taką wielką rolę nie raje, wieso ja to zamierzenie, dokiż ja możu ze Serbami działać, a możu też serbskie posłużby poskiczyć. To jest jedna lepšina, jedna wielka lepšina.
dokiż tak wiele tam nie dało, jako dość takie nešto poskyča. Na drugim boku to pa nike nie żaden, also w medium wówku nike żaden marketing faktor, no, kešto pak w gastronomii bezošeho je. W Sanonobare je ta serbska rycz za mnie dziel mojo, USP, mojo, kajem to serbsko prej? USP. Hej, to je jedne znamio. Moja osobita przedawanska lepšina. Osobita lepšina, hej, przedawanska lepšina. Tak može. Nadhodnota. Hej. Jo. To reka za turistov, když chceš znano jednu serbsku baru alebo Serbu doživiť, tež indu tež to tu tie bare dla teo, also to má bez ošeho tež to je přidatný dybk, na przykład Velbik, tu jenož na to sadzi, no, za tych je to tu vôny dybk, podľa nás je to jen přidatný dybk, a ja mu prajem Serb kupi podľa Serba, to som ja nazonil. Also jenož přesto, zo mu tam tu baru smo činili, a tam mamo tych młodych serbskich ludzi od serbskiego gimnazja, když tam živia, dokiž wiele ludzi mety znaja, tam wiele ludzi přijdu tež ze Svesku. Što je také poprom ne znaje, ja menim, to jedzie 20 menšin nidzie, so bojen so v jednej bare trichu, a to potom to Sanonobare, to se jara veslím, a ja si myslím, so ma to bezešeho, než tež se s tým serbským faktorom činč. A to je super, máme kúže väčšie jedné serbské plido. To może być jeden użytk. Przeco to nie grało taką rolę, dokiż by też na pocztowym namieście jedna kofejownia Besada przed wiele latami, ale tam nie jest to niekak poradziło. Jeli so dopomniče na tu kofejovnu. Ja si myslím, to sú so tešte čase kus zmenili. No? Ja si myslím, ten status serbskej reči je stúpal, tam so veľa stane, tu tá zorbišná klár-kampania beží, te miesto so to stará, so sú všude má serbské pomenovania a popisania. A ja si myslím tež ten faktor identita. Přec vážnejšia hodve za tych ludzi, što ja sem, zotke ja sem, što ja docela sem, a wiele tež potom namakaja ich serbske korene, abo to má tež jednu viestu funkciu za identitu. A tež distinkciu wieso. Hej. Ročok spjechowańskim sredkam. Meniče, zo spjechowańskie sredki sú přeco trebne, když chceme być samostatni. Što meniče použitkovne vo spjechowańskich sredkach? Spjechowańskie sredki sú jedna rjana vecka, když jen dokładnie wiesz, to jen se činč. A když je tu plán jara krute, potom sú spjechowańskie sredki super. Komplikované ta vecka hodve, když tu plán jen hinejší hodve nadobo. Když jen stano svoj plán týž nešafne. Abo also spjechowańskie sredki to kus to odvisuje tež, kajke to sú, no? A kajke regularie tam steja, no? Nekotre cítia potom šo círaze opodstatnene a odličene meč, a druhé spjechowańskie programy sú tam kus nie sú celé tak nadrobné, a to nic tak intenzívne, što ešte odličenie nastupa. Tam dobi jen bezešeho hľadač. Also, ja som slušal od EU-programach, so tam dobi ručo džažiť. To sa na nie je dobrý tip. Trechy, so EU-programy sú jara
naročne, štož nastupa byrokratija, oni chcedža šo meč na papierje dvojce obkručene, opodstatnene, haj, zależy na programie też. Ja na przykład sam niekie na te spichowanskie skrytki szło, dokąd by to same wizo jednore, a dokąd sam ja mo tam też nidom se jedne wieste wiki zdobyć, no, te medie, te lokalne medie, tak jak ja je činim, a za tu cílovú skupinu tak nedavia, a to by to same wizo też nešto perspektivistisch, ja pravim, okay, to može, a potom sa noch też v druhej forme dale čit. Herwag, du mir preč, na koncu, also ja jeszcze nisem taką dobrą ideę miał, żeby ja nike na banku šel, abo Elon Musk zapraszał za pieniędzami. Na tym ja dziwiam, also dokąd tu ten biznesowy plan dobi stać, ale tak uczekajsz, może jen nikogo przesvědčić, że jen ze swoim przedozaczom 10 albo samo 20% dobytka czyni, potom jen te pieniądze dostane, dokąd tam cekuže subu zasłužić, kož pieniądze ma. No. Ja wiem, když on swoje pieniądze na banku położy, potom können sa jen 2%, když on do akcji inwestuje, sa na 8%, a když jen do jedno předozača investuje, může jen sa też 10 dostać. No. To je také tu rože. Które są wasze doporuczenia, gdyż rečicie z inwestorami? Ne, ja na przykład nie by si niko nucował, któryż może subu postajować. To pa je mój osobinski rozsud. No. Když je neki startup planuje, když dobi spiešne skalirować, potom, also, ja znajem ludzi, te są započeli startup, te mają potom jeszcze na końcu 10%, 2,5%. No, dokąd są takové inwestorów přišli, te co są potom jeszcze navodža, albo tak, ale to nie ma jako procentu. To pa bez jeszcze zmysčini, also 2,5% od 1 miliardy, so šešte jac, a 100% od 1 sandalabare, to je jasne. To odpisuje džece hič. Ja nisem co ženi tu ten put hič, dokiž je to potom tež jedna velika nesvoboda, dokiž je potom vinovate napříč o tym peniaze dawarjam, a jen dobi potom tež tu te plany, když je tam nastajo schaffen. Když je to nie do konia, potom může to ty celé spiešne so hinak obročiť, a te cedža ich pieniądze za svoj zača, potom je nadobo šo skoncované. To pan ty nič necha. Niech to necha, ale zwreszczenie je też dżel żywienia, prajso, zo to poma, zo potom zaso staniesz na noze, na noromaj stejš a zaso nowe przedewzacze albo startup poczynisz. Što byście doporučil młodostnym, kiż maja nekakvu ideju, biznisową ideju? So uspytać, albo jak wy to posudžujete, maja młodostny tu w Bužici wiele ideów? To ja nie wiem, ale ja wiem, że są te wymienienia za założenie jedno przedewzacza w Bužici skiery te najlepsze w całej Niemskiej. Czego dla? Dokąd są te spichowanskie sredki jara dobre, dokąd są te resursy jara tune, no, když je jednu halu pota, albo jen biuro, albo tak nešto, to minne kvartier tu drežena. Ta infrastruktura je relativ dobra, znamenča jo v Budyšinie, no, s tym drežane, bo tam může lečeč, čajo jedu, autobana jo, internet jo. Dzieło mocy jest na tema, ale jeśli jen startup jest na ze 100 ludźmi nie zapocznie, kiedy to firmy są, które chcą jedną nową filialu włączyć, albo tak, to ja się schon musím runie w Łužice, nie mamy taką innowację, a to jo wiele ruma za to. A
gdyż jo započne, je ma tu podpieru też, ta lokalna podpiera nie, ta je jara ważna. Tu je nie może podhodnočić, ludzi so vesela, gdyż so jo nešto novo ostane, gdyż jo nikt nie przedozacie założy, to so jo všetko pozitívne poprom widzi. Konjunktura je na kile na nowym. Hej, wieso? Hej. To odwisuje, wieso, što je celo předozača činč, ale jo moco odebiraja, to rekajo, jo ostane, jo moco odebiraja, spichovanske skrytki sú dobre, te regionalne, also te puče jo burgomistri sú kroče hač v Dreženach, also one dawaja wele dobrych argumentów jo v Bužice. So ze samostatnič, bezešel. Hej. Dzisiaj jedną dobrą ideę ma, no. Na każdy pad. Meniče, że je na każdy pad trzeba mieć jeden dobry biznesowy plan. To je wiezo jedna teoretyczna forma, kiż na papierze je zapisana, a ta leży na papierze, ale je trzeba, meniče, że jeden biznesowy plan spomożny. Absolutnie. Also, ja mam prajem taki biznesowy plan pisać, że nicht tu necha. Ale ja si myslím, te prašenja na tutem business model Canva dobi en odmówić. Erwak, a jen finančny plan dobi en tež činč, a potom jo to skoro hižo ten biznesowy plan w swoim wobvuku. Ja si myslím, to je na kuži pat važno. Also ja mam jenu jara nadrobnu kalkulaciju, što smo jo sannodobaru nastupa, a ja tam ten finančny plan ja činim za kuži leto, a potom ja nadam, če tu docpijem abo nic. To ja jara svedomiče činim poprom, a te druge vecki, ja si wieso takie, ja to wieso bole začuju, no? Ale když ja si tu business model Canva obladam, potom může ja tam nakužobat moje odmluvy spisać, a widzę tam też moje potencjale, gdzieś może jeszcze lepiej odwać. A kajku rolu raje team? Jeszcze przeco miał dobry team, z którym jeszcze działał, albo... Ten team je to najważniejsze. Nicht tu nie może szło sam, a wujke wiecki może jenoż w kooperacji, a w teamie nastać, no. Ja to jetzt przyroduję z takim taki iPhone, to ten sam netwari, to są wiele 100 ludzi, wiele 1000 ludzi na co świecie, gdyż tam kooperuje. A to jest so ciężko, że co z młodymi ludźmi działać, że to by działać jeszcze nawuknąć. No to zapocznie, also cele ważne są wieso procesy. A ten team może hakle tak prawie rozczkienemu teamie, gdzie są te procesy jasne. A te procesy są poprom to, że tu wiesz to tu da, tu kwalitu zawieści, a potem też za ten dobry odwoz tych kupców, a potem też za tu dobrą naladu po to teama. Ważne, ja, a potem ten team też działa. To jest jara ważne. Tylko procesy a team to są dwie faktory, które osoby w Sanodoboru ja nie muszę podhodnočić. To ja jestem jara wesoł, ja jestem dwie ludzi, co miał, którzy są co czas tu byli, a są mieli tam też tu kwalitu zawieścić. Gdyż jen tych nie ma, potem jest to jara ciężko. Jara ciężko. Kajki je netko k drugim temam. Wieso też w związku z Łużycu kajki je stał na usach, są możności tam też, dokeśmy rečeli netko w Budyšinie, wieso je tu infrastruktura najlepsza, ale kajki je stał na usach, maja tam remeselnice albo druzy możność, są ze samostatni, takeż je to w Budyšinie.
Also ja si myslím, również remesło nastupa, to ja som so niekde s jenom rozmýval tu po HWK dzieła, po, Danke. po komory za Hej. remesło, prawie Hej, serbsce, no. remesnicku Hej. komoru. A Hej. tam jo quasi te prajenie, so su te remesnice, te milionare, te przyjemne generacje, albo tak, albo za 10 lat. Czego dla? Dokež su oni te, kotrež snano ne budu tak spiešne přes robotory, also tam so ne budu tak spiešne ich dělo přes robotory zubić, albo přes KI, a dokež nisu telko. A všec mene ludzi chcedža takie wukowanie činč, a tu pučić, tuto remesła, a si wieso potom wieso te ještě fači zastupajú, no. A ja si myslím, runy jo, čiž wiele remeznických předozačů sputaja ludzi, którzy buchu naslednictwo przeozali. Jo to zawsze jedna z tych najlepszych opcji. Jene wukowanie činč, jene miszo činč, a jo takie remeznickie předozače przeozać. Tukaj ješ na next.org. Taka platforma, gdzie so poskiča předozača, może im kupić, albo też przeozać od ludzi, którzy do renty idą. Tam ja šeco widzim remesnickie předozača, tak. A tu od HWK to też prają. So to jedna wielka tema. Hej. To jedna wielka tema, a remesnicy započínajú so s tým zabierać, když sú przestari, bych prajú, albo když majú nejaké problémy. Hej, a to je jedna tema, kiż hraje rolu. Ale kajka je senzibilność młodych w tym nastupaniu? Wiedział oni, że je można nasledować, zdziedzić jedną firmu, jedne remesło? Also to ja tak správne prajne ne môžu prajeť, to nur. Ale ja si môžu to, po začuču, ja si to myslu, štož pak po mojemu tež faluje, jo, ve šuli, zo so tym młodym ludziom rozkładzie, zo tute założenie jeno przedozacza nie je żaden ryzyko. To jest niższy dzień. Also ty masz 3 lat miso za prywatną insolwencję. Also to nikt nie przedło. A když to moc ryści, potom to nie ten kunst. Ja si myslím, to je nešto, štož Bohu dobili si jac ludzi przemyslić, a oni to tu puč ne indu, dokiż, ja si myslím, to so dość nie spichuje. A když so to nie spichuje, potom te ludzi na tu ideju ne šindu. A když oni nie wiedzia, jakie puče tam dawaja, potom oni te puče snana ženi ne indu. A ja si myslím, to bo tež u Łužice pomału, když buchmu tam tu innowację runde po toch młodych ludzi, a tu wolu kus pichowali. Hej. A k tomu o nasledowaniu wuknąć, że je nasledowanie też. A to je jedna z tych największych możliwości, co ze samostatnie, że im Prinzip przełożysz jedną eksistowacą formę, w jednym wobłuku, w remesle, gdzieś ja może prawić, okej, tam nie są żadne wielkie problemy, jeszcze, albo najmniejsza w komiku nic widzieć. Hej, ja sam o jednej statystyce słyszał, że 10% więcej nasledowania je uspiesznych, hacz nowo założonych firmów. To reka, że a w tym padzie, gdyż je remesło je procentowy podział samo większy, dokąd nie dała żaden problem, każ we drugich srečnych albo małych przedozaczach. To je jedna tema, kiż je we Łużycy
Haj, kiž so tež v tých komorách rady objednáva, dáva centrálu za nasledovanie filmov. Haj, jenož gdyby to bole transparentniejsze być, što nasleduje kak, a što, albo što meniče o tym. Na przykład jeden remesnik chce swoje remesło otedać, a wiecie, jak on wabi, albo jak on to czyni? Ja si myslím, to we Wohnen przez tu next.org beži, no? To je jedna dobra platforma za to. Also ja bu tam nastajú, so ja chcem to otedać, završi jen potom tiež puta ve Wobuku, no? To keď jen ta tak, so ja nicht tu dobne tu firmu natvaril, a potom sú tam sobudžovačere, a potom to nie sú jenož finančné faktory, když tam jednu rolu reja, ač tam smije môže tu firmu převzať, alebo nic, tam ty ešte druhé faktory jednu rolu reja. Hej. Osobinské a kulturálne a ja všem, ja. Hej. Kak chcete dále mediové obuk vyvíjať? Do čego chcete investovať v příchodě? Hej, ja som niekotro dopoznačam jo s tým mediovým džom, ktorýka ja chcú do mojich resursov investovať, ktorýka na jednom boku produkcijské resursy, štož nastupa viedu a vopkát ze kumštnej inteligencu a automatizácie. To sú rúne veci, ktoré jara spiešne sa vyvíja, a tam ja vidžu jednu lepšinu, dokež agentury, które nike mają już całe wiele dzieła, a mają ich procesy, te nie są tak agilne, a tam widzę ja za mnie jedną lepszą nowe posłużby, tuńcze posłużby poskiczyć, a z tym też się jen podziel na wikach zdobyć. To jest jedne. A te drugie je, że chcę ja też ten portfolio Torika kein Preis, also tun nimmst du Torika Wertschöpfungstiefe. Hej, to je do Wubokość. Wubokość roč, hej. Also vertikalne Torika dyś ja nike na przykład jednym stworzenie hodnoty. Stworzenie hodnoty, hej. Vertikalne stworzenie hodnoty. Tak. Hej. Also, dyś ja nike na przykład poskiču jen film werczyć za jedno klientu, potom ja mužu jim to poskičić, ja pa mužu snano pa tež jemu poskičić to na mojem kanalu, który sam ja se natvaril, rozesłać, a potom muži ja wiedzą też, o tym ja nie necham ryczyć, ale dalsze kanale namakać, a moją posłużbę quasi wokół tego filma twarić, tak, so, gdyż nikt moje 500 albo 1000 euro do tego filma inwestuje, to jest no runie tak wiele, jak schon po drugich płaci, ale dokąd mam ja jeszcze drugie resursy, ja to za nie atraktivniejsze ze mną działać, dokąd muszę ja ją szczęt wiecki poskiczyć, jeszcze drugie nie może poskiczyć, a to jest takie skiery moja strategia, że chcę ja moje resursy wytworzyć, które muszę ja potem moim kupcom poskiczyć, a z tym co ja nadziam potem moje podziele na wikach zdobyć. Gdzie są potencjalne kupcy żywe? We Łużycy, albo też we Zakskiej, albo we Niemskiej, albo we Ukraju? Mój biznesowy model, ja, że ja się specjalizuję nie na tu Łużycu. Tokiż jo jen osobity fakt, to jo jen krajny region, wo toch mamy mu wiele w Niemskiej, a moja idea je znamenča, když so mi to zdokonia jo nešto natvarić, što już funguje, potom muži jen to znano tež zač, a nič drugie rač, no? Ale tun USP pola me, wieso ja činim tute lokalne media, a potom jo wieso tež jo
tun lokalny rum, dziel moja biznesa. Klar, durch nek Adidas Shinja pre ja cem neki Polozec Rocks jeden film biežeš dać, potom ja som veselím, ale s tym ja neke neličím. Ja skoro s tym ličím, so jen revesnik kemni Shinja preja tram jeno vukuva, co jeno kož môže ja vukupovať, môžem mu tam jen vabenie činč. A potom môže jam poskyčiť som film verčiť. A tam tiež to v internete šíriť, dokiaľ on snadno taký kanál nima. A to je potom tá lepšina, kož môže jam skyčiť. Hej. Kanale so zmena podľa kanálov je jara spiešná. Přeco dženca doživujeme veľké zmeny. Najpredy miachme jedne sociálne syče, potom sú prišli ďalšie, Facebook je svoju rolu zubil. Što meníte vo tutej spiešnosti? Tam tiež, po mojej benju, tute vúviče tiež raje do, ja mu prajem, ke mojej lepšine, dokež ten internet přeco, keď by preč, přeco napína, to všetko boli napína, oni dávajú až na reakcie, ktoré přečivo tomu som mieria, no, also, musimy mieli przed letom, by ta studia wyszła, że 10% tych młodych ludzi nie ma żaden smartfon hegen. Żaden smartfon, ja nie ma czy tak, ja, ale są to w wielkich miastach tak, dokąd oni nie mają tu ten stres mieć. No? A ja też pytam, że w internecie szedł ludzi du, a mają Instagram profil, a gdyż tam szedł ja, a nie jeszcze taka iście jac kontenta produkuje. Potem ja ten information overload, gdzieś nikt jac nie przewidzi, a gdzieś jen potem też nie robi jac tutun rujen, ty potem nie trzeba jac rać, dokąd się nie będzie dobuć przeciwko tych wielkich. A te budú to dubuč z SKI. No? Tohle je to prašenie, što jen čini. A neke ja šinu na to ročo, že je to jedna lepšina za me, dokiž ja mám tu lokálny kontext, môžu ja jednu celé druhú community natvariť a môžu tiež ešte celé druhé kanále natvariť. Dokiž ja nesem napokázané jenož na môj Instagram kanál. No? Abo na ten jeden kanál. Ja si myslím, jen doby svojich kupcov zasadne jako jednu community vidět. Tak ja to vidím podľa tej Sandernobare, tak ja to tiež vidím po Lausitz Rocks. Tiež to Sander tak nie, ale jen to doby tak vidět, so budem tam šišo. Dokiž ta community má, also ta zromadnosť, jenže se to říká community, ale to sa na lipe opisuje, jeden vážny faktor, dokiž community rika, ja so čujem zjazane s tym. Ja so čujem ty zjazane s tymi druhými kupcami. A s tym nastane kež taka małka kultura. A ta kultura zawieszci te przedawzacze, dokiž to je taki hype, no? So, ta Sandernobara ma jen małki hype hižo, no? A to je taki ding. A když máš jednu community, môžeš ty započať také přidatné věcky předavačky, například t-shirty, abo šajky, abo što im to. To pat jenož zmožníš, když ty máš kus jen hype a jednu community, kupce, ktorí sú jara přesvědčené o tvojom produkte. A když ty tych môžeš zjazać, a když si one miesto bu opodstatne, also je to dobro tvoj produkt, potom máš jednu veľkú lepšinu, dokiž ten tak menovaný commitment na tvoj produkt je jara veľký. A to chcem ja vyzosť docpäť. No. To je nešto, što je jen chce docpäť, dokiž potom môže jen tiež čo druhé vokotovo činče. No. Potom to nie sú jenož média, potom sú to snadno tiež eventy, potom je to snadno tiež jen časopis a potom sú to snadno tiež ešte celé druhé vecky. Kak jen môže to ráč, môže jen jara dere vidieť na DDV Verlag, ktoré sú sa neke bože předali, ale te sú mieli jen jara široký portfolio, te sú mieli
tutun Sächsische Zeitung, a potom mają te tute DDV Lokalshops, gdyż oni lokalne produkty poskycia. Potom oni mają zariadowania, gdyż oni sami čina. A potom oni mają ten ticket shop a jeden wielki zariadowanski kalendar. No? A to je taka že sa stopen posłužba woko informacjo twojego šidno živenja w lokalnym kontekście. To nie żadna bild, ty by nie będzie skiczyć. No? A ja si myslím, to by nieraz pomožný koncept, a niekedy sú sa oni předali, a niekedy to rozličí, to sa nie hodí do toho koncepta, ale ja si myslím, tak nikak, to je tak tiež môj role model, ja mu prajem. Už si ja myslím, že je to na koncu tu najvyšší a tiež tu tu najvyšší puč. Ja wiele kontaktów mam z mojej community, a nic nie przez jeden produkt, ale przez wiele produktów potom. Potom je to super, potom sme ešte co blisko dran. Hej. Zromadność hraje po takim największą rolę w tym, przy przedawaniu albo przy utwarzeniu toho w utwarzeniu przedewzacza. Które, što menicie o KI? Zmeje KI, dokąd KI, myśmy hižo narečavoj rolu KI pola mediów, KI netko hižo wumeni też ludzi we wszelakich obłukach. Bude treba v przychodzie, że so zawiedzie tak rec jednu wiestu minimalną mzdu za wszystkich, dokąd nie będzie dość... nic minimal, to dawa, ale dokąd nie będzie dość dziełowych miejsc za ludzi. To je wiezo jeden namiet, jedno milionara, ale budźcie nie odmówił, że by to byli za to już inć. To zamete zajmowe praszenie. To je jedno filozofijskie praszenie. Dokąd my widzimy poprom z tej KI, to jest taka kulminacja, nie przez to KI, ta kulminacja na te wielkie firmy jeszcze bole hodve, no? A te firmy, które są niekiedy wielkie, te przez to KI jeszcze ma wiele większe hodve. A im Prinzip, also ja nie Marxa nie jestem czytał, ale to, co ja wiem, tu ja jeden prawo, gdyż są potom sheer resursy pola jednego, potom je to kapitalizm też skończony. Dokąd potom nikt nie ma te pieniądze kupować. A čo masmo mieli takie dobre 50-60 lat, dokąd są tam wiele małych przedawzaczów nastali. A każdy mógł biznes czynić. A niekie Jožan tante Emala nie znają. To jest jeszcze Edeka norma. A je może jeszcze jako przystojne działać. A to innowację haci, dokąd samostatne się co, lada jak działane może jeszcze czynić, jako przystojne, to lasz so dumy czynisz. A to ja schon musím jedne wielkie praszenie, kato w przychodzie bieži. Ja sam správne prajene kus pesimistický. So. A tohle ja prajem, to je také moja strategia, to najważniejsze ta syć, ta mi pomáha tu sanarno baru činč, a ta bude tebi tiež pomać, když te časy kus rotnejšie odvia. A môžeme sa jednož nádieť, že ta politika tam vypučená má, kada už na koncu neviem, kada by to buď. Čo je dámo, dokiaľ to čo taká IA robota reprodukuje, tak to Elon Musk vidí. No, ale to říká, že by tam ty nichtu s druhým děliť. A tam ja vidím ten problém. Dokiaľ so v kapitalizme, tam so socialisti ne dělí. Nie.
A to budeme vidieť, kad sa to bude vykúpať. Hej, dokiaľ väčšie filmy bývajú ešte väčšie a malé viacej nie sú, dokiaľ bývajú zlamané, keď hej, tu ten príklad z Edeka a Lidl a Aldi. Ale tiež jo, doby jednotná láčka veľa jednotlivých obchodov so zubia, dokiaľ tí ľudí po Amazon skazajú, alebo tiež co v internete. No. A tam sa to potom kulminuje, to poniesie z 10 obchodov, když níže v Budyšine předávajú, a to potom jen obchod v internete. Hej. Když potom jo týža nedávky neplatí na koncu. Hej, v Budyšine dáva veľa rôznych obchodov. A ja tiež v veľkých miestach je to iž tak. A tam jen tiež pýta za novými modelami. A ja si myslím, to bude jedno veľké vyžadanie, to príde 10 let, tam je nový model, jednu novú alternatívu k soziálna Marktwirtschaft? Sociálne wiczne gospodarstwo. K tomu namakať, dokiaľ to hospodárstvo samé to sa Nie. Bole a bole koncentruje a s tým zubi a tam dobien im láč, keď to potom zmištruje. To nové koncepty ja ešte nie som spúšal. Hej. To je kus škoda poprom. Hej. Kak sa to dále vôbyva, to nemôžeme... Hej, máme jedno šľadač, kak sa to... Hej, to ideme očaknúť, dokiaľ hej, sú nejaké znamienia, ale nemôžeme netko prejsť. Nie, ale môže viesť tiež bočka ešte preja, so celé nové poslužby vúja, so taká i také nešto, keď ten internet so veľa zmení, veľa ľudí budú ich divo zmeniť, ale oni budú všetko ešte divo, a oni budú všetko ešte dosť divo. To môže bez všeho tiež tak byť. Rune sa to tak zdá. Dokiaľ Rune je veľa pohyba a hej, gut. Jen vidí tiež schon pohyb v druhých firmách, no, když veľa ľudí zubia. Za mnie je ta strategia w jednym lokalnym kontekście ta najwyższa runde, gdyż na takie wielkie zmiany lada potom to w regionalnym kontekście, gdyż jo swoją syć ma, so to tak spiesznie nie zmieni. No, a są potom te osobinskie poczaj ważne. A to šo v odviesti tiež ešte možno ešte tam nejaký biznes činiť. A tohle som ja poprom jara vesu, ju ze tej Łužicu a ze tej perspektívu, ktorá sa ju skýči a som jara pozitívne, so je môže tiež hospodárstvu v Łužice nešto natvariť. Hej, to me veseli. To me veseli, so vidíte máte pozitívny vid na Łužicu, dokež strukturná zmena a tak dále, Brunica a to, čo je zviazané tiež s negatívnymi obrazami, s odbagrovaním serbských sov a to tiež zničí hospodárstvo. Zväčša v strednej Łužici a v delnej Łužici tam dáva tiež menšie, stredné a menšie předevzača a der je máte taký pozitívny vid. Po takým doporučíte mladým so zesamostatnič. Absolut, što má jednu dobrú ideu, aber když to začuje, ja si myslím, začuť, po mňa začuť, tiež ešte praje, hej, v biznesovém kontexte je ličby liča. Ja si myslím, že začuť je nešto celé vážne, tá intuícia, čuje jen to. Sú te znamenia dobré, što když jen druhým o tú idei pojeda, što taký ten feedback. Ja si myslím, test je vážne, ale na koncu je tá Łužica,
jen dobre plaster. Za to. Aha, hej. Hej. A jeli macie tute začuće, przyjdzie tute z waszego nazwania, je tute začuće przy wuwywaniu idei Sundown Bary było nidom na spoczatku, albo jak wiele je zrawiło tute, jak długo je tuta idea zrawiła? Predicać so to tak... Ja sam, also, Uwie. samo je to pola mene nešto vosebito, ja sam tam první raz na tej zarodže sa, a sam tu vôbec predememil. Ja sam te meno videl, ja sam videl, ka bude to vonladať, a ja sam videl, ka bude jen so tam čuť, a po tutej vízii si ja to tvaril. To by wizja po takiej. To by vízia tiež jo tu studio, sim ja po moim ja sam widział, że ja chcę do tuto studia, also ja chcę jo do tuto wopkoda. So to bude mój studio. Ja sam to nikak začu, a sam opodstatne na odvozu by to tom prav rozsud. Ja to tuta intuicja. To je taka przedozacielska intuicja, gdzieś drugie przez teorię na to šinu. No? Hej. To je samo ne može nauknąć, to je też samo nazornienie, to je też samo osobinska lepšina. Hej. Jeli studujecie hospodárstvo, potom vukne so tež vo vičnej analýzy, vo analýzy výkov. Kak dlho a kak wiele ludzi, albo kak wiele subjektów jeszcze, albo prajmo tak, czele są jeszcze so napraszował, żebyście dostał tu te liczby, dokież konkretnie dzieło bo Sundown Bary. Kak wiele ludzi jeszcze so napraszował. Nic napraszował w dosłownym zmysle, ale z kak wiele ludzi mi jeszcze działał, żebyście zwieścił, haj, ta idea so poradzi. To reka tu te napraszowanie, wiedzenie. To je nešto cele važne, no, tež startup, kuže startup přece so praje testovač, tak menované minimum valuable product, no, tak je MVP tvarič, to som ja činil. Ja som potom tam celé 2 týždne tako baru tvaril, a sam nadal, hače tam docela odvoz. A ja sam wieso z ludźmi ryczał, którzy takie bare China, ja sam z ludźmi ryczał, którzy tam tu foninu maja, no, ja sam też z moimi przyłóżnymi ryczał, dokąd maja na zaczucie, buchu to kupce boli, buchu to šišli, a nic. Dy buchu to šišli, što buchu one kupili. Što si te tak przedstawia, no. To są wieso šo ważne rozmowy boli, które są quasi wirtualny mój produkt muli testować. Hej, wieso, a jak długo je to trwało? To je wieso jeden proces. To je jeden proces. Te prine bije, ja sam to celé na vusputao, dokąd sam ja te resurse miał. So, to reka, ja sam tam te prine 2 týdžene, to by taka haurok akcja, to ja wiem, że to są się przeciwko tomu byli, dokąd się zaprali, czy macie nie na baru czynić, to co, nie o twój métier, a potem jeszcze pudzišine, to dreże nabudlisz, a što to nie budže, teda byś so koncentrować. Ale ja sam to začucie miał. Ja sam celé to začucie miał, ja sam to czuł, że to je na dobra idea, ja sam to potom z gwałtom činil, a sam na końcu opodstatne nehodol. Przez to, że są te ludzie šišli a takie to potom też šedruju są to potom dowiedzieli, że to by to jedna dobra idea. Hej. Nie smijesz šeco na swoje starší poskać, że ty mają strach. Starší mają strach, der chcedja tebe radšo mieć w jednym wiestym przystajeniu, najlepiej pola štata, no. A ja dom prejeć, to stanojo dere, když jen to čuje, když jen pa to nečuje, potom jen to nesmie činić, dokiž to bude na koncu tola tak, když jen to čuje. A ja sam, na przykład moja kuzina, ta Aquina, ta ten ja tak praje widziała, poprom jo ona dziwadzielnica,
takie od začuća se, a potom, hej, ale jako dživađe, nic to zanuješ, a što bude, alebo nic, no, a potom ona započala hľadať, až ona sa na vypestovaní nemôže niečo džovať, alebo tak, a praktikum je činila. Na koncu ona neke dživađe nic odvala, a přiuza to odvala samo v Mnichove. To říká tam, to je za mě jen dobrý příklad, so ta věstoš nejo šeco te prawie smetiš, rade mu jen riziku hič. Ja si myslím, to nám džensniši dženiokus fajve, ty zasane. To se ja na tej amerikanskej kultúre jara vážu, to sú to také, ok, mu to neke celnové činimo. Hej, jednače razo zreščič a potom so poradži. Hej. A to zreščenie je čako tiež všetko jen vuknenský proces ve prvním ređe. To ženi hubenči neodvedeš jen zreščenie, ale všetko jara lepší. Hej. Zaso k teoriji nismo tak wiele o prawnickich formach porečavoj. Snano możecie kusk rozkłaść dys, jeszcze so o prawnickiej formie rozsudžił. A o kotrej formie jeszcze so rozsudžił, a czego dla? Ja sam ja sam jako samostatný jednotlivc započal, no dávno. A som to tiež vostal, a čo nike. Ja som za to sanarnabaru jen druhý zavod, gewerbe. No, Przemysło. Jeden drugie przemysłowo činil, no. To ma tu najlepšinu, że ja dobi potom nike za to jedno przemysło, te całe finanse a te całe wiecki wokół dałko činč, a potom za drugie też, a to może šo dwójce płacić. A jeszcze jen cyci ding činiš, potom to jen cyci odwa, a potom to te może droje odwa, że się przewele rożnych wiecku čini. To je to jedne. Na drugim boku je pa to, ta lepšina, môže tam relatív jednore obkadžeť s tými penezami, to říká, že mu nešto privat plačí, a za to potom do tej firmy, a te finančné prúj, te sú, keď te finance bežia, to je kus jednoríčo. Dokež ta alternatíva bonike bola je na GmbH, to som ja neke tun krok šel, ale tun som ja cožno pred 10 letami hič. A to ja ženi nisem činil, dokud na koncu to nije ta veľká lepšina. To jen treba jednu dobrú príčinu. Jenož zabujem tam mu jednu GmbH stejno myč, to nije žena dobrá príčina. Dokud tak nešto je droje. A jen ma jednu celý najšiu zamovitošť, jako jednače. To říká, tam dávajú tiež jasné regulárie. Tam je nemôže tam je nemôže tak svobodne jednať. Tam je to bole regulované, ale one máte lepšinu, že môžete, ja niekedy môžu tam moje celé vecky zjeť a môžu tiež sú tie GmbH, a to je tiež tá idea, no, sa tiež moje investorov sobu núcať, když ja mám nejakú ideu, to ja také jako samostatný jednotlivc nemôžu. Niekedy máme jednu juristickú formu a tam môže ja niekedy 50% nikom predať a prejť los, jo núc, investuj a niekedy budeme jo nešto novo činť. To je tá lepšina tiež napríklad, čo dživo dávajú z javnym wobłuku, z javne nadawki dawario, ja mam nic dziwo nadawki dawario, te wiedzą raczej działają romadźe z takimi jurystycznymi personami, dokeż osobinami, dokeż ma im problem po samostatnych jednotlivców, hacie to niekie jedna pozdatna samostatność, albo nic, a taka GmbH, to kliči všetko za jednu veľkú firmu, a tam je vizo tiež jedna druhá doviera.
Sobonucka, wiese, to jo tak. Ale jen dubi si dere přemyslić, jo, tuta wulka dowiera, mi neke 3-4 tysiąc euro na leto za tuto dałki w obdziawaria hodna albo nic, a za to coś tam ronwisa, dokiż to może to pan einfach Transparenzregister eintrag, a potem dobijen to woziwić, a potem dobijen jedną bilancu czynić, a potem dobijen też kujże miesiąc swoje dałki przyzywić, a takie wiecki, to są potem truje na roki też. A to dobijen widzieć, mają te kapacity za to, ja to potem na końcu najlepsze, a tu lasem so 10 lat było przeciw tomu rozsudziła na klinikę tutun krok show. Rozumiem. A tute zesamostatnienie bere też wulki dziel czasa, što wy menicie, je to namakacie też chwilę za drugie zabiery? Na haj, jasne, to się ja sam tu czas, no, to je potom też naukne to kus dzielić, ale w najlepszym padzie ja to dzieło wizo też hobby, no. Also, mi to jara wulke weselo čini jo te kamera natvarić, a to šo programować, a tak to, a nowe wicki wuspotać z SKI, a tak, a kus paslić, to mi wulke weselo čini. A też ta sanana bara, ja zame skiery swobodny czas, gdyż ja tam a kus pomam, a hości powitam, a to w tym teamie so działa dere. To jest so nikt tak nie zaczuje jak dziło. Szczerze dziło jest ja potem te dziło przed komputerem, a tam te dałki słuchać, a te zliczbowanki, to szczerze, szczerze same w obchodzie się jako dziło zaczuje. Hej. Sme zabili nekakie aspekty. Jeli haj, potom możemy to znanoć, wyspytować. Haj, możemy wyspytować. Jenoż sim so na to dopomniał, że są byli wszelakie przejdziemy zaso na serbskie elementy, dokąd je to jara zajímavé. Są byli przedewzacze albo firmy, albo startupy, którzy są mieli w središću jako nadhodnotu serbskość. A to mamy jeszcze Dżęca Wielbik, a Domek, a tak dalej, dabak jeszcze po. Menicie, że je to przeco garantia za uspjeh, albo nic? Nie, ja myślę, to jara z tym Romadzi zwisuje kein swój marketing natwari, a tu pozycję, no. Što ludzi z tym do zwiska przynesu, no, a što ka autentiskie to jo, a ka štu su swoje kupce, no. Ta sanana bara jo quasi tak nešto kajš, nešto kajš ta zabudziš in quasi steje, tam te serbske tomu nuc sluša, to jo na zarodže serbsko ansambla, to imanentne tam v tym leži, no. Ja neki na przykład mój studio też nisem dwurečne jeszcze w oblepju, dokąd ja neki nisem tu potrebu tak widział, no. Miasto ja to kusinak widzim, dokąd smo te miesto so o to stara, że te w obchode Serbs pomenuje, a ja budu to też, dokąd to im do Budzicina słucha, no. A potem ja to skieruję tak, okej, jeszcze chcesz moderne być, potem to czynisz, no. Ta potrzeba tu, jest jedna druga boka przyjdzie, gdyż pa ja niekie snano, niekie kamene przedałem. Ja nicht nur macie to ważne, a tam nešto serbskiego nic, to skieruję, to odpisuje kawele serbskich kupców ja mam. A ja za tych ekstra nie czynim nešto, to potem to praszenie,
Also ja nevím, je jedna hospodárska vida. Jako Serb ja prajem, vizo, to by šo dvurečne buď, a to by šo serbske buď, to se ja vizo tiež přijem. A ja som neký jako hospodáričo, a to jen si by vizo přemysliť, čo když to nie tak jednore, jenu webstronu dvurečne vieš, to nie je tak jednore, svoje vábenie dvurečne činiť. To je všetko jen, dlhší proces, to jo, to tiež płaci peniaze, no? Ale pome, so to wudaní. Hej. Ďakujem sa. Ďakujem sa, to ja si myslím, že sme veľa obukov a prašeňov objednali. Sme veľa obukov tiež objednali a máte nekajké skončné slova, než to byste prajú, alebo doporučil młodostnym. Coś muszę ja doporučić, jo, spytać, żadne przewólkie ryzyki hić, a so budem tu odpopadną se partnerów pytać, którym się dowierzy, a potem spytać, a krok po kroku natwarić, a když ma jen wielki biznesplan, a jen dobre, wupełniony business model Canva, a tam na końcu potom je 20% albo 10% dobytka steja, a ta idea jo od jacać 20 ludzi jako dobra widziana, potom činče jeno GmbH, hojviče si investorov zajče kredit a potom to los. Also nic strach mieć, a ja si myslím, jo, v Łužice mają swoje swojskie przedozacze, ja dobre szanse. Ďakujem sa za túto rozmovu. Ja som Jara ľúbila. Ďakujem. Ničo ďakovaniu. Rady sa stalo. Bože. Bože mňa.